Khazih sungah kong it nu le pa, u le nau, a kawm a peuh le gamsung gampua om thu-umte khempeuh i Topa Jesu Khrist min tawh hong hopih masa ing. Tuni June 17, 2020, nipi zawh ni thum ni, Lai Siangtho i simkhop le i sinkhop dingin ah Late 75na hong teel ing. Late 75na pen Pasian in ah thuman thutak tawh thu a khenna ahih manin ah, tuni in ah tua tawh kisai kikum ding ahih manin ah, tang 1 panin ah tang 10 ciang simkhawm ni. Late 75 tang 1na, Pasian aw, nangmah tungah ka lungdam mahmah uh a, nangmah tungah ka nuam mahmah uh hi. Nangmah liatna thu ka gen uh a, a lamdang nangma bawlnate ka sut kikkik uh hi. A hun ka sehsa ni ciangin thu a manin ka khen ding hi. Leitungah le a tunga tengte khempeuh a kilin ciangin a khuampite a kipsakpa keimah ka hi hi. A kiphasakte kiangah kiphasak kei un, a gilote kiangah kihisak kei un, kihisak kei unla kiphatsakna tawh kampau kei un, ka ci hi. Bang hang hiam cih leh zaliatna in nisuahna lam pan ahi a, nitumna lam pan ahi a, gamlak pan ahi zongin hong pai hi lo hi. Mi khat a sangsak, mi khat a niamsak thukhenpa pen Topa Pasian ahi hi. Bang hang hiam cih leh Topa khut sungah lenggahzu a phuan a kihel kim nginge hai khat om a, amah in tua sung pan hong bungkhia ding a, leitung migilote khempeuh in a tawdat dongtakin a liaktum ding uh hi. Ahi hangin kei ka hih leh ka lungdam nginge ding a, Jacob Pasian tungah phatna late ka sa ding hi. Migilote vangliatna khempeuh amah in susia ding a, ahi hangin thuman mite vangliatna hang semsem ding hi. I tan ciat ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni-a i kikup ding hih Late 75 panin ah thu sagih hong tengkhia ing, thu sagih in ah bawl hi hang. In a thulu ah bel Pasian in thuman a thu a khenna hi. In tua thuman a thu a khenna ah a diakdiakin ah zaliatna, zakhanna, santohna i cihte pen Pasian i sehna, Pasian i geelna pana hong piang hi. Tua ahih manin ah tuni-a na dinmun, tuni-a na nasepna mun a na za, na hihna pen Pasian hong piak hi cih telkhial kei in. Pasian in ah tua munah hong koih hi. Tua sang zong hong sang zawsak lai ding hi. Ahih kei leh tua mun na tun khit tak ciangin zong hong niamkoih thei Pasian hi cih i phawk nadingin ah kigen masa nuam hang. Thu khatna ah, tang 1na en kik leng, Pasian aw, nangma tungah ka lungdam mahmah uh a, nangma tungah ka nuam mahmah uh hi. Nangma liatna thu ka gen uh a, nangma na lamdang bawlte ka sut kikkik uh hi, ci. A masa penpen in ah Pasian phatna, Pasian tungah lungdam kohna pen thu nih hi. Khatna, amah biaktak phattak ahih manin ah a liatna hangin ah Topa phat ding. A nihna ah ama bawlsa na lamdangte hangin ah nangma tungah lungdam kong ko hi. Na bawlna lamdangte ka gen kikkik uh, ka sut kikkik uh hi, ci hi. In hih tengah Pasian liatna, Pasian thupitna, ni kha aksi na khempeuh piangsak. Tua ahih ciangin Pasian phat ding. A nihna, nang le kei mawh nei pipi, khial nei pipi, hell sung tung ding a lian penpen ama nasep in ah mawhna ta panin dikna ta, dawimangpa ta panin ah Pasian ta, hell sung tung ding panin ah nuntak tawntungna hong piakna thu, tuate sutsut a tuate tungtawn a phat ding hi hang. A diakdiakin ah natna satna i tuah ciang nangawnin ah zong Late nambat 30 tang 1 pan tang 3 na sim le uh cin, Pasian phat ding, bang hang ama tung kiko in ah aman hong damsak hi ven, aman ei sihna limguam sung ahih kei leh sihna panin ah, leinuai panin ah eite hong kaikhia, hong lakhia, hong lamto hi, ci hi. Tua ahih manin ah tuni-a i omzia, tuni-a i omna pen Pasian hong bawlsakna lamdangte ahih manin ah Topa tungah lungdamna i koh ding hi. A nihna bang hiam cih leh, David in ah thuneihna ka neih ciangin ah ka thuneihna ka zang siam ding hi, ci hi. zakhanna, zaliatna ka neih tak ciangin ah ka zakhanna ka zang siam ding hi ci. Tang nihna, a hun kisehsa ni ciangin thu a manin ka khen ding hi ci. Tuni in ah mite tungah thu a manin ah i khen tak ciangin ah mi khempeuh lungdam ding cihna hi lo hi. A man Pasian in thei hi. Tua ahih manin ah ei hih theihna pen i zat siam ding. Tuni in ah nang bang munah om ken hong thei lo hi. Pasian hong koih hi cih pen tuni in ah kitheisak in, tua hangin ah mite phattuamna ahih nadingin ah a thu thumna, tang thumna bang na ci hiam cih leh, leitung le a tunga tengte khempeuh a kilin ciangin a khuampite a kipsakpa keimah ka hi hi ci. Hi ni tengah David in ah ukna ka neih tak ciangin ah, Topa nangmah in ah nong laptoh tak ciangin ah mipite ading thupha ahi dingin ah keimah in ka sem ding hi ci-in ah kamciam pia hi. Ute naute, tu laitakin ah kumpi na nasepna na za. Tua khit tak ciang nainganzi nasepna na za. Tua khit tak ciang Pasian nasepna tua na za. Tua khit tak ciangin ah, mun khat peuhpeuh ah maw, nang i nasepna tua na dinmun pen Pasian in hong koih hi a, mite i phattuam nadingin ah lam khat teitei ah ngaihsun a hanciam a sep ding hi cih pen tua kiphawksak hang. A lina ah bang kimu hiam cih leh, David in ah ama ukna hong om tak ciangin ah amah a langpangte, ama za a tuhkhia nuamte, tuate pen Pasian min tawh a khohna. Bang hang hiam cih leh, hiah tang 4 le tang 5 en leng, a kiphasakte tungah kiphasak kei un, a gilote tungah kihisak kei un, kihisak kei un la kiphasakna tawh kampau kei un ci hi. In, mihing hih ciangin ah, na khat peuhpeuh sep tak ciangin ah, a lungdam zong om, hong langpan zong om, i theihsa hi. Tua ahih manin ah hih tengah Pasian in ah pia kei leh tua mun mi tung lo ding hi. Tua ahih manin ah hih banga Pasian i lamto khat i gensiat zong, i langpan zong, a za i tuhnop zong Pasian deihna hi lo hi cih tuni in ah kiphawksak ni. Hi in ah hih tengah migilote ci-in ah tangtawpna zong migilote vangliatna, migilote i ki khempeuh Topan sutan ding ci hi. Gitlohna cih tak ciangin ah khuttum tawh thatang sunga gitlohna zong om. Tua khit tak ciang sum le pai tawh gilo zong om, kam tawh gilo zong om, beh le phung tawh gilo zong om. Tua khit tak ciangin ah pilna tawh gilo zong om, gitlohna a tuamtuam om hi. A thupi penpen ah Pasian langpanna pen gitlohna. Tua ahih manin ah Pasian le Pasian nasemte, Pasian i koihte i langpan khak loh ding nakpi takin thupi ding hi cih tua a thu lina ah a gen nuam hi hang. A ngana ah Pasian in leitung kumpite gamvaite ah a ukna kimu hi. Den ah i simsa bang hang hiam cih leh zakhanna, santohna, vangliatna pen nisuahna lam ahi a, nitumna lam pan ahi zongin ah le leitaw lam pan, ahih kei leh gamlak pan hong pai lo hi. Mi khat a sangsak, mi khat a niamsak, thukhenpa pen Pasian hi ci. Tua ahih manin hih tengah Pasian in ah leitung a uk dingin ah aman a ut peuhpeuh a seh thei ahih manin ah Pasian kiang pan ah hong pai hi. Tua hi kei leh kuaman ukna za ngah lo ci-in ah, Roma a lian 13 a neu 2 en le hang, Pasian piak hi kei leh kuamah in ah ukna za ngah lo ci hi. Hih tawh kisai in ah, tua leh Pasian in kuate ukna za pia ci en le hang, Samuel masa a lian 2 a neu 7 le 8 hong sim ning. Hih tengah bang a ci hiam cih leh, Topa in zawngsak a, Topa in hausak hi. Amah in niamkhiat sukin zong sangtosak hi. Amah in leivui panin mizawngte phongto lamto a, amah in a cimawh mite lungkhamna panin ah phongto hi. Uliante tawh tukhawmsak a, minphatna a ngahsak hi ci. Tua khit tak ciangin ah, Daniel sungah bang kimu hiam cih leh, hih tengah zaliatna, zakhanna i cih pen Pasian nasepna sungah hi zongin ah, nainganyi lawka hi zongin ah, kumpi nasepna hi zongin ah, sumbawlna, paibawlna, kipawlna khat peuhpeuh ah Pasian in ah aman mite vaihawmna tungtawn a tua za a piakna kimu thei hi. Hih tengah Daniel a lian 2 a neu 21 hong sim leng, amah in hun le khuahunte khel, kumpite koih a la, a lakhia hi. Amah in mite pilna le theihna a pia hi. Hih tengah Pasian in ah kumpite koih, tua khit tak ciangin ah zong lakhia ci. Tua ciangin ah a lian 4 a neu 17 ah bang na ci hiam cih leh, Pasian in mite kumpi gamah a vaihawm hi cih a thei ding uh hi. Amah in a teel peuhpeuh a neu pen nangawn kumpi a suaksak thei hi ci. In khat en lai ni, Daniel a lian 5 a neu 21, Daniel a lian 5 a neu 21 hong sim ning ei. A tawpkhatna sang pen Pasian in mihingte kumpi gamte uk a, a teel peuhpeuh kumpi a suak hi ci-in a phawk thei hi. Tuni in ah hih Nebuchadnezzar in ah Pasian in ah amah nangawn kumpi a koih lam pen phawk thei hi. Tua ahih manin ah eite zong tuni-a i omna i za, Pasian in ah tua sang zong hong sangtosak zaw thei lai. Tua khit tak ciang tua sang zong hong niamsak zaw thei lai. Hong sansak ciangin zong kihisak kei un, kiphasak kei un, kiliansak kei un ci hi. Tua mah bangin ah hong niamkhiat ciangin ah zong hazia kei un, bang hang hiam cih leh Pasian in ah a utte lamto a, a utte khiasuk thei hi cih pen tuni in ah Pasian kiang pan hong hihna tua kiphawksak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah a gukna, Pasian in ah migilote tungah thu khen ding. Tang 8na en le hang, bang hang hiam cih leh Topa khut sungah lenggahzu a phuan a kihelkim ngingei hai khat om a, amah in tua sung panin ah hong bungkhia ding a, leitung migilote khempeuh in a tawdat dongtakin ah a liaktum ding hi ci. Hih tengah Lai Siangtho sungah lenggahzu tawh kisai a kigen tak ciangin ah Pasian i thukhenna, Pasian i hehna, Pasian pen itna Pasian hi. Pawlkhat in a itna bek ultungsak in ah, itna Pasian a tapa khat bek hong piak dongah hong it Pasian in kuamah hell sungah khum, khia kenteh cih bangin ah a ngaihsun om hi. Tua bang hi lo, Pasian i itna le Pasian i dikna, Pasian i thumaannate tonkhawm hi. Ahi zongin ah tuni dong Topa in ah eite hong ngak lai in ah, Peter nihna a lian 3 a neu 9 bang ci, Pasian in ah thu hong khen nai lohna, ahih keh tuni dong hong pai kik lohna pen bang deihna hiam? Eite khempeuh kisik a i kikhel ding hong ngakna tawh hong pai nai lo bek hi. Tua ahih manin ah Pasian i hehna ni bel hong tung ding. Tua tawh kisai in ah Mangmuhna a lian 14 a neu 10 pan 11, Mangmuhna a lian 15 a neu 7, Mangmuhna a lian 16, 19, 18 thumte Pasian hehna lenggahzu hai hong kibua ding hi ci. Tua Pasian hehna hai nam sagih bang la hih Mangmuhna sungah hong lak hi. Tua ahih manin ah i kiphawksak nop a bang hiam cih leh, hih tengah a beisa a om, tu laitakah a om, a om lai ding Topa Pasian Jesu Khazih in ah ni khat ni tak ciangin ah a hehna hai, tuuno hehna hai hong kibua ding a, tua mah in ah eite i kisik ding, tua hehna hai tawh i kipelh dingin ah, tuni in ah Pasian hehna tawh i kipelh theih nadingin ah Jesu Khazih i san ding thupi hi. Ahi hang i gen nop a bang, Pasian in ni khat ni ciang thu khen veve ding hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. A tawp nadingin ah a sagihna ah bang mu hiam cih leh, ahi hangin kei ka hih leh ka lungdam ngitnget ding a, Jacob Pasian tungah phatna la ka sa ding hi. Migilote vangliatna khempeuh kisusia ding a, ahi hangin thuman mite vangliatna khang semsem ding hi ci. Tuni in ah Pasian tawh diktaka thuman taka i pai leh, Pasian in ni khat ni tak ciangin ah eite amah tawh a kibangin ah ukna hong pia ding hi. Kum 1000 manna. Tua khit tak ciang Pasian in zong hih leitung i nuntakna sung mahmah zong midikte en un, ciamteh un. Pasian in ah hong tasamsak lo ding hi. Late 37 tang 25na David bang ci, nidangin kei neu ing, tun bel teek ta ing. Ahi hang hih ka khan sungin ka et tak ciangin ah thuman mite kinusia cip hi ta leh, a suan a khakte khut dong in ah kivak ci bang thei ngei keng ci. Pasian in ah thumante hong lamto ding hi. A lehlamin ci lehang, thuman lote, zuau gente, cianphante Pasian in hong niamkoih ding hi. Nakpi takin ah kidophuai hi, lauhuai hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah a utte lamto, Pasian a utte niamkoih hi. Pasian laptohte Pasian in ama tangmi dinga koih hi. Tua ahih manin tuate zong lungdampih ding, zong langpan kha lo ding. Ahi zongin ah nang le kei pen thuman mite Pasian in ah khangtosak semsem ding. Thuman mite vangliatna Pasian in khangtosak semsem ding hi ci hi. Tuni in ah eite Pasian umte, tapidawte, Khristiante, thuzuite kici in ah i thuman ding Pasian i hong deih bek tham lo, hong laptop nop pen tua thumanna tungah kinga hi cih pen a kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah bangbang ahi zongin ah hih Late 75na i thulu pen Pasian in thu a man in a khen Pasian ahihna i phawk nadinga tuni in ah hih tengah kihanthawn hi hang. I tan ciat dingin Topa in thupha hong pia kim tek ta hen. Lungdam ei.